Ахсджиаг цаутӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕм национ телеуынынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ скодтой, 2010 азмӕ та сӕвӕрдтой ног нысантӕ. Прокуратурӕйы кусджытӕн сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд, ӕрдзырдтой закъонхалджытимӕ тох кӕныны мадзӕлттыл. Адӕмы курдиӕттӕм ӕвӕстиатӕй ӕркӕсыны тыххӕй нӕ республикӕйы фӕзынд лӕггады ног хуыз «Красная кнопка», зӕгъгӕ. Цӕрджытӕн удӕнцой сарӕзтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы фӕнд кӕнынц автодромы практикон хай айсын. Хӕдтулгӕйыл цӕуынӕн бардӕттӕг гӕххӕттыты фӕлварӕн раттӕн уыдзӕн теорийы фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уал фӕстаг сахӕтты ӕвӕстиат хъусынгӕнинаджы тыххӕй Транскам байгом. Хӕдтулгӕтӕ ӕппӕт дӕр ыл дыууӕ сахаты размӕ ацӕуыны бар радтой. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты управленийы пресс-службӕ. Куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй йӕ раздӕр къуырийы сӕхгӕдтой боныхъӕды аххосӕй. Цӕхгӕр кӕй фӕхъармдӕр, уый тыххӕй хохы фӕхстӕй фӕндагмӕ миты зӕйтӕ ӕргӕргӕр кӕнын кодта. Цалдӕр бонмӕ дзы миты хъӕппӕтимӕ тохгӕнӕг сӕрмагонд службӕтӕ барӕй ӕрлӕбырын кодтой дӕсгай мин кубометртӕ. Абоны онг техникӕ куыста ӕнӕсцухӕй. Ирвӕзынгӕнджыты ӕрвылбон сӕ къӕхтыл лӕууын хъуыд 14 сахаты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Транскам байгом кӕныны фӕстӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр цух нал ӕййафдзысты хъӕугӕ хойрӕгтӕ ӕмӕ хостӕй. Ахӕм бӕллӕх сыл скодта цалдӕр боны. Цӕстдарӕн уадзӕн пункт Уӕллаг Ларс та рацарӕзты фӕстӕ йӕ куысты хъомыс фӕахадгӕдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ федералон хицауады территориалон органты разамонджыты координацион ӕмбырды. Фӕнысан кӕндзыстӕм, арӕн посты рацарӕзт нӕ республикӕйы хицауад фӕнд кӕнынц 10 азы, фӕлӕ йӕм никӕй къух хӕццӕ кодта. Цӕгат Ирыстойнаг таможнӕйы хицауы хӕдивӕг Хайты Аличы ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ хъуамӕ райдайой ацы аз. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый дӕр, ӕмӕ ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц проекты гӕххӕттытӕ. Таможнӕйы минӕвар куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй паддзахадон контролон органты домӕнтӕ рацарӕзты фӕстӕ сӕххӕст уыдзысты 5%-ӕй. Дзӕуджыхъӕуы скодтой хатдзӕгтӕ прокуратурӕйы ивгъуыд азы куыстӕн. 2010 азмӕ та сӕвӕрдтой ног нысантӕ. Абон уыцы куысты тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй уӕлдай цӕст дардзысты ӕхсӕнад ӕмӕ паддзахад хъахъхъӕнынады фарстатӕм. Афтӕ ма цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, амалхъом адӕмы куыст ӕмӕ гӕртӕмтты ныхмӕ архайдмӕ дӕр. Закъонхалджытимӕ тох кӕныны мадзӕлттӕм дӕр уӕдӕ бӕстонӕй ӕркӕсдзысты. Статистикӕмӕ гӕсгӕ 2010 азы республикӕйы ӕрцыд 7204 барадхӕлды. Уӕззау закъонхӕлдтыты нымӕц зына-нӕзына фӕкъаддӕр. Наиболее значимые вопросы борьбы с преступностью и прокурорского надзора рассматривались на координационных и межведомственных совещаниях, заседаниях коллегий, на которых принимались организационные и практические меры, направленные на повышение уровня взаимодействия правоохранительных органов и достижение положительных результатов по противодействию организованной преступности, коррупционным проявлениям, профилактике преступлений, совершенствование практики прокурорского надзора по наиболее актуальным направлениям прокурорской деятельности. Прокурортӕ дзырдтой, адӕмӕн мызд куыд фидынц, ууыл дӕр. Фӕнысан кодтой, цӕстдарӕн кусӕндонӕй цы аразгӕ у, уый. Сӕ хъӕппӕрисы руаджы республикӕйы цӕрджытӕй куысты мызды номыл цы 62 милуан сомы дардтой, уый сын бафыстой. Бафтаудзыстӕм ма, ӕмбырды республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр кӕй архайдта. Арфӕйы ныхӕстӕ загъта прокуратурӕйы кусджытӕн сӕ ивгъуыд азы хатдзӕгты тыххӕй. Пользуясь случаем сегодняшней коллеги, я хотел бы сказать о том взаимодействии, которое существует между парламентом республики и прокуратурой, органами прокуратуры. А работа эта имеет системный, систематический и перманентный характер. Хочу поздравить всех с наступившим годом, пожелать в этом году плодотворной работы, хороших успехов и такого же взаимодействия. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты сайты фарон фӕзынд ног лӕггады хуыз «Красная кнопка», зӕгъгӕ. Проект сарӕзтой адӕмы курдиӕттӕм ӕвӕстиатӕй ӕргом ӕздахыны тыххӕй. Алы адӕймаджы бон дӕр у уымӕй спайда кӕнын. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр уыцы лӕггадӕй пайда кӕнын райдыдтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ныридӕгӕн абалц кодтой цалдӕр ранмӕ. Ацы хатт бабӕрӕг кодтой Фыййаджыбылы цӕрджыты. Адӕмы цы тыхсын кӕны, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ацы спортивон залы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайынц сабитӕ канд Фыййаджы былӕй нӕ, фӕлӕ ма сыхаг хъӕутӕй дӕр. Ӕдӕппӕтӕй сты 100 лӕппуйы. 8 азӕй 35 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Ацы спортивон залӕй уӕлдай сӕхи кӕм ирхӕфсой, ахӕм ран, хъыгагӕн, нӕй хъӕуы. Сты фондз хъӕуӕй. Нарты хъӕу, Рассвет, Фыййаджы был, Дзуарыхъӕу, стӕй Архонкӕйы. Истӕм Уӕрӕсейы ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты чемпионтӕ, призертӕ. Мӕнӕ ӕндӕрӕбон лӕппутӕй уыди Иранӕй, уыди дзы турнир ма Ирыстоны иугонд командӕйы рӕнхъты тимӕ уым уыдис мӕ бацахста ӕртыккаг бынат. Физкультурӕйы урочы агъоммӕ мадтӕ фӕхъӕуы райтауын, стӕй та сӕ ногӕй фӕстӕмӕ сӕ бынӕтты сӕвӕрын. Уый ӕнцон хъуыддаг нӕу. Зал ифтонггонд дӕр нӕу нӕдӕр баскетболӕй, нӕдӕр волейболӕй хъазынӕн фӕрӕзтӕй. Скъолайы кӕрты фаг бынат ис футболон фӕз саразынӕн. Хи хъарутӕй йыл бӕргӕ архайдтой, фӕлӕ ӕнӕ сӕрмагонд техникӕйы уый бакӕнын зын у. Суайӕд бӕргӕ исты спортивон комплекс нын куы саразиккой, мӕнӕ нӕ хъӕуы мидӕг дӕр ӕмӕ фӕсивӕд, ӕрмӕст мах хъӕуӕн дӕр нӕ уаид уый хорздзинад, фӕлӕ ма нӕ алыварс цы хъӕутӕ и, уыцы фӕсивӕдӕн дӕр хорз уаид бӕргӕ. Спортивон зал саразӕн ис зӕронд скъолайы бӕстыхайы бындурыл. Ног бӕстыхайӕн йӕ тӕккӕ фарсмӕ ис. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕд зӕронд у, уӕддӕр фидар у. Цалдӕр хатты йӕ хъавыдысты сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ-иу куы фӕрӕзтӕ нӕ разынд, куы та ӕндӕр аххосӕгты тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы рауайдзӕни дзӕбӕх спортзал, цӕмӕй фӕсивӕд спорты здӕм сӕхи се ргом здахой, фылдӕрӕй-фылдӕр цӕмӕй ӕдде ма уой, фӕлӕ сӕм цыдӕриддӕр уа ӕргӕнӕнтӕ, цӕмӕй размӕ цӕуой царды. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронт ацы фарстамӕ хицауады уӕлдай ӕргом раздахыныл бацархайдзӕн. Раст сӕм нӕ фӕкаст Фыййаджы был ӕмӕ сыхаг хъӕуты фӕсивӕдӕн спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уый ахсджиаг фарста у. Махӕн нӕ зӕрдийы фыстӕгтӕ ныффыссын районы хицауадмӕ дӕр, республикӕйы хицауадмӕ дӕр, стӕй спорты министрадмӕ дӕр, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой мӕнӕ ацы хъӕумӕ ӕмӕ куыд рӕвдз куыд тагъддӕр сӕ бон у, афтӕ ам саразой дзӕбӕх спортивон объекттӕ ӕмӕ ам адӕмӕн ӕнцондӕр цӕрӕн цӕмӕй уа. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕ сӕм ахӕм фарстатимӕ арӕх бахатынц, фӕлӕ информаци алы хатт бынтон раст нӕ вӕййы. Уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ архайынц алы курдиат дӕр сбӕлвырд кӕныныл, куы хъӕуа, уӕд та ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕныныл. Пелиты Сабинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг райсом дыууын цыппӕрӕм январы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлдзӕн Алагиры районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт бабӕрӕг кӕндзӕн Суадаг ӕмӕ Хӕтӕлдон. Цӕрджытимӕ ӕрдзурдзӕнис хъӕуты ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл. Уымӕй уӕлдай ма адӕмӕн фадат уыдзӕн республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фарстатӕ раттынӕн дӕр. Фембӕлд уыдзӕн Суададжы культурӕйы галуаны. Райдайдзӕн 8 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Кӕрдзыны цӕрджытӕ байхъуыстой Кировы районы участоктӕм цӕстдарӕг пъӕлицӕйӕгтӕ Евгений Лебеденко ӕмӕ Козаты Георгийы отчеттӕм. Радзырдтой ивгъуыд азы куысты хатдзӕгты тыххӕй. Барадхъахъхъӕнджытӕ фехъусын кодтой хъӕуы цӕрджытӕн закъонхӕлдтыты ныхмӕ цавӕр мадзӕлттӕ аразынц, уый тыххӕй. Участокты пъӕлицӕйӕгтӕ фӕсидтысты бынӕттон цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ фос ӕнӕ цӕстдардӕй хизӕнтӕм ма уадзой. Уымӕй уӕлдай ма сӕ базонгӕ кодтой ӕнӕзакъонӕй нозты продукци уӕйгӕнджытӕ куыд ӕфхӕрд цӕуынц, уыимӕ. Адӕм радтой пъӕлицӕйӕгтӕм фарстатӕ дӕр. Райстой сын бӕстон дзуӕппытӕ. Ӕмбырдӕн хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ пъӕлицӕйы дӕлбулкъон Зембатты Олег бахатыд мадзалы архайджытӕм, пъӕлицӕйӕгтимӕ ӕдзух бастдзинад куыд дарой, уый фадат дӕтдзӕн закъонхалджытимӕ ӕнтыстджындӕрӕй тох кӕнынӕн. Мадӕлон капитал Цӕгат Ирыстоны фидын райдайдзысты ацы уалдзӕджы. Фыццаг уал ӕхцайы хуыз 5000 сомы бӕрцӕй райсдзысты уыцы бинонтӕ, се ртыккаг сывӕллон 2000. 12 азы кӕмӕн райгуырд, кӕнӕ та хӕсгӕ сывӕллон чи райста, уыцы аз ахӕмтӕ. Ныртӕккӕ сты 1076 000 бирӕсывӕллонджын бинонтӕ. Фӕстӕдӕр фӕнд кӕнынц фиддонтӕ къӕпхӕнгай уарын дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон фӕдзӕхстады министр Хуыбаты Барис. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мадӕлон капиталы регионалон закъон ныффидар кодтой 2012 азы. Уымӕ гӕсгӕ ӕхцайы ӕххуыс бинонтӕ хъуамӕ райсой сывӕллоныл ӕртӕ азы куы сӕххӕст уа, уӕд. Фӕлӕ 2015 азы фиддонтӕ афтӕ дӕр нӕ фӕрӕстмӕ сты. Закъон не скуыста ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр никӕмӕн радтой. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр мадӕлты капитал фидынмӕ республикӕ цӕттӕ у. Фӕлӕ 2012 азы информаци ӕгӕр ныззӕронд, хъӕуы йӕ сног кӕнын. Ныртӕккӕ бӕрнон кусджытӕ архайынц ӕмбӕлгӕ бинонты тыххӕй фаг ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кӕныныл. Сумма в размере 86 86 милуан ӕмӕ 300 000 сомы бавӕрдтам бюджеты, цӕмӕй, кӕй кой кӕнӕм, уыцы сывӕллӕттӕ хъӕугӕ ӕхцайы ххуыс райсой. Уыцы ӕхцайы бӕрц ӕнӕхъӕнӕй фыст ӕрцӕудзӕн. Ныртӕккӕ нӕм цы информаци ис, уый бӕлвырд кӕнӕм. Уый тыххӕй ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг рацыд, исты дзы уӕдмӕ ӕнӕмӕнг аивтаид. Зӕгъӕм, хыгъды бӕрӕггӕнӕнтӕ, уым дӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыдис. Кӕцыдӕр бинонты ныййарджытӕн гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ бартӕ байстой, кӕнӕ та хӕсгӕ сывӕллоны чи хъавыд райсын, уый йӕ фӕнд аивта. Сессимӕ куыд цӕттӕ кӕнынц ӕмӕ семестры рӕстӕг студенттӕ ногӕй цы базыдтой, уый сбӕрӕг кодтой Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Юрий Дмитрак, институты ректор, дзыллон фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ ӕрзылдис аудиторитыл. Йӕ цӕст ӕрдардта экзаментӕ куыд дӕттынц, уымӕ. Уыимӕ ма аныхас кодта ахуыргӕнджытимӕ дӕр, ӕркаст экзамены гӕххӕттытӕм. Ректоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм цӕстдард ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг у. Уӕлдай пайда уыдзӕн 2002 азы институт аккредитаци куы иса, уӕд. Иннӕ хатт йӕ цӕст ацы хъуыддагмӕ ӕрдардзӕн апрель кӕнӕ майы мӕйы. Фидӕны ахӕм басгӕрстытӕ фӕнд кӕнынц арӕхдӕр аразын. Я считаю, что это входит в работу ректора. Студентты ахуыртӕм цӕст дарын ӕмӕ сессийы рӕстӕг фӕлварӕнтӕм цӕуын, мӕнмӕ гӕсгӕ уый у институты ректоры хӕс. Хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, цы федтон, уымӕй разыйӕ баззадтӕн. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй дӕр нӕ вӕййы, фӕлӕ уыдоны тыххӕй нӕ дзурдзынӕн. Уыцы фарстатыл нӕ институты нӕхӕдӕг бацархайдзыстӕм. Студенттӕй ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй дӕр йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдоны дӕр сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Студенттӕ басгӕрсты тыххӕй уӕлдай катай нӕ кодтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй семестры ӕмгъуыды ӕмбӕлгӕ хуызы ахуыр кӕнгӕйӕ экзамены рӕстӕг хъуамӕ мацӕуыл тыхсай. Институты ректорӕн сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой. Ахуырты алы бон дӕр уыдтӕн, мӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодтон. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр хорз сты. Ахуыргӕнджытӕ дзӕбӕх цӕстӕй кӕсынц, бӕрнонӕй чи каст йӕ хӕстӕм, уыцы студенттӕм. Иннӕтӕ сӕ сесси раттынц къуылымпыдзинӕдтимӕ. Ӕрыгон иртасджыты регионалон конкурс «Ступень в науку» зӕгъгӕ, райдыдта Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны. Ӕркаст арӕзт у сывӕллӕтты ӕмӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон ӕмӕ наукон-техникон рӕзты федералон программӕ «Национальное достояние России» фӕлгӕты. Конкурс расидтысты ӕхсӕрдӕсӕм хатт. Йӕ сӕйраг нысан у сфӕлдыстады алы къабӕзты курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Ацы аз ӕркастмӕ Цӕгат Ирыстонӕй сӕ куыстытӕ балӕвӕрдтой 260 адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай ма Хъӕрӕсе-Черкесийӕ аст. Ӕрыгон иртасджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц ӕрдзон зонадон, техникон, математикон ӕмӕ гуманитарон наукӕты дыууын дыууӕ къабазы. Куыстытӕн аргъ скӕндзӕн экспертты совет. Уым сты республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кусджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты равзардзысты 35 январы. Мой проект называется Мӕ проект хуыйны «Разработка использования обобщенных наглядных ориентиров в курсе химии», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг хӕс училищейы ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ ахуырадон фӕтк фӕрогдӕр кӕнын. Мӕ проекты руаджы сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты химийӕ. Уӕрӕсейы аивынмӕ хъавынц хӕдтулгӕйыл цӕуынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕттыны фӕтк. Нырма уал фӕлварӕн арӕзт у дыууӕ хайӕ. Теори ӕмӕ практикӕйы фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон автоинспекцийы фӕнд кӕнынц автодромы практикон хай айсын. Ныууадздзысты йӕ ӕрмӕстдӕр рауагъдон фӕлварӕны хуызы. Цӕмӕ расайдзысты ивддзинӕдтӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг. Карина Атаян ахуыр кӕны автомобилон скъолайы. Тынг ӕй фӕнды хӕдтулгӕйыл цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсын. Нырма уал ӕй сӕрмагонд автодромӕй ӕддӕмӕ нӕ уадзынц. Дыууын ӕртӕ сахаты практикӕ уал сӕххӕст кодта. Мидбылхудгӕ ӕрымысы, хӕдтулгӕ йын шофыры бынат куы бабар кодтой, уый. Когда я села первый раз за руль именно Фыццаг хатт куы сбадтӕн шофыры бынаты, уӕд фӕтарстӕн раст зӕгъгӕйӕ. Фӕлӕ инструкторимӕ куы ацӕуай, куы зонай, куыд ӕмӕ цы, уӕд дӕхиуыл тынгдӕр баууӕнддзынӕ. Уӕд рулӕй дӕр нал тӕрсы адӕймаг, стӕй йыл нал ныддӕвдӕг уыдзынӕ. Шофыртӕ райдианы фембӕлынц бирӕ цӕлхдуртыл. Зӕгъӕм, базонын сӕ фӕхъӕуы, кӕй ӕмӕ кӕд ауадзын ӕмбӕлы фӕндагыл, афтӕ сӕйраг ӕмӕ фӕрссаг фӕндӕгтӕ ӕвзарын дӕр. Фӕлӕ уынгты змӕлды фӕтк зонын иу хабар у. Инструкторты ныхӕстӕм гӕсгӕ шофыртӕ хъуамӕ хорз сахуыр кӕной хӕдтулгӕ ӕвӕрын. Уыцы хӕс сӕххӕст кӕнынӕн хъӕуы, хӕдтулгӕ цас бынат ахсы, уый ӕнкъарын. Уӕвгӕ, райдайгӕ шофыртӕ ацы скъолайы сты 30. Алы бон дӕр ахуыр кӕнынц теори ӕмӕ практикӕ. Инструктортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ рӕдыдтытӕ дӕр вӕййынц иухуызон. Фӕлӕ Зӕнджиаты Алан ацы куысты фыццаг бон нӕй. Зоны, ног шофыртӕн куыд баххуыс кӕнӕн ис, уый. Дружу с ними, самое главное. Семӕ балымӕн вӕййын, сӕхиуыл сӕ баууӕндын кӕнын, хъӕртӕ сыл нӕ кӕнын. Сӕйрагдӕр у, куыд нӕ тӕрсой, уый. Цӕмӕй ӕмбарой, цы ӕмӕ куыд кусынц. Алцыдӕр сын бӕстон радзурын. Мӕ бон сын у 100 хатты дӕр исты бамбарын кӕнын, кӕд уыцы куыст хорз хатдзӕгтӕ ратдзӕн, уӕд. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы кусынц, лицензитӕ кӕмӕ ис, ахӕм 14 автомобилон скъолайы. Ахуырдзаутӕ байхъусынц теоретикон хайы 132 сахатмӕ, фӕахуыр кӕнынц шофыры бартӕ ӕмӕ хӕстӕ. Уый фӕстӕ та райдайынц практикон хайы 58 сахаты. Стӕй ахуырдзаутӕн саразынц рагагъоммӕйы фӕлварӕнтӕ, цӕмӕй ӕцӕг фӕлварӕнмӕ сӕхи бацӕттӕ кӕной. Кӕронбӕттӕны фӕлварӕн вӕййы паддзахадон автомобилон инспекцийы. Билетмӕ бахӕссынц дыууын фарсты. Иу рӕдыд куы скӕна ахуырдзау, уӕд та ма йӕм фондз уӕлӕмхасӕн фарсты ратдзысты. Ногӕй та куы фӕрӕдийа, уӕд ма йын фондз фарсты бафтаудзысты. Кӕд фӕрӕдийа, уӕд йӕ фӕлварӕны фӕндагыл ногӕй ӕрлӕудзӕн. Арӕх рауайы афтӕ. Скъолатӕ дих кӕнынц, иутӕ хорз ахуыр кӕнынц, иннӕтӕ гыццыл ӕвзӕрдӕр. Мӕ сӕ мах базонӕм, мӕнӕ куы рбацӕуынц фӕлварӕнтӕм, уӕд уым рабӕрӕг вӕййынц сӕ зонындзинӕдтӕ. Чидӕр хуыздӕр ратты, мах ӕмбарӕм, хуыздӕр сӕ сахуыр кодтой. Зындӕр та сын вӕййы раттын, хӕдтулгӕйыл куы рацӕуынц горӕты мидӕгмӕ, уӕд. Тагъд рӕстӕджы хӕдтулгӕйыл цӕуыны бардӕттӕг гӕххӕттытӕ исыны фӕтк аивдзӕн. Ивгъуыд аз августы сарӕзтой ног проект. Автодромы ахуыртӕ нал уыдзысты, ӕрмӕстдӕр горӕты. Нырма уал проектыл кусынц. Паддзахадон автоинспекцийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ ивддзинӕдтӕ сӕ тыхы бацӕудзысты ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ. Цӕмӕй райсай бар цӕуын хӕдтулгӕйыл, уый тыххӕй хъӕуы раттын фӕлварӕнтӕ. Фыццаг фӕлварӕн у билеттӕ. Дыккаг фӕлварӕн та у, куыд зоны адӕймаг цӕуын горӕты мидӕг хӕдтулгӕйыл. Закъон куы скуса, уӕд теоретикон хай ногӕй раттыны фадат уыдзӕн авд боны фӕстӕ. Мӕй куы байрӕджы кӕна ахуыргӕнинаг, уӕд ын фӕлварӕн раттыны бар нал уыдзӕн. Уӕд ӕй паддзахадон фиддон дӕр ногӕй ӕрнымайын хъӕудзӕн къазнамӕ. Йӕ бӕрц 2000 сомы. Паддзахадон лӕггӕдты сайты йӕ куы фидай, уӕд та у 1400 сомы. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног фӕткмӕ гӕсгӕ фӕлварӕн раттӕн уыдзӕн зындӕр. Фӕлӕ йӕ чи радта, уыдон уыдзысты иттӕг хорз шофыртӕ. Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма фӕстаг хъусынгӕнинаг. Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуккаг филиалты райсом равдисдзысты дыууӕ концерты. Дыууын цыппӕрӕм январы 80 сахаты ӕмӕ 30 минутыл Миллеры номыл уынджы филармонийы уыдзӕн симфонион оркестры концерт. Азӕлдзысты дзы Чайковский ӕмӕ Штраусы уацмыстӕ. Оркестрӕн разамынд дӕтдзӕн не мзӕххон Гугкаты Зауырбег. Уымӕй раздӕр 80 сахатыл та оперӕ ӕмӕ балеты театры ӕрбацӕуӕн уыдзӕн ӕндӕр вокалон изӕрмӕ. Концерты архайдзысты ӕрыгон курдиатджын солисттӕ Хуыгаты Ибрагим, Бекъойты Вано, Тайсауты Олег, Динара Григорян, Ольга Борисова, Анастасия Шаповалова, Цхуырбаты Вера ӕмӕ ӕндӕртӕ. Азардзысты оперӕтӕй хъуыстгонд аритӕ, романстӕ ӕмӕ неаполитайнаг уацмыстӕ. Уый нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.